badusengeye. Ubu twicaye aha Imana iri kumwe natwe, ibyo tugiye kuvugira aha byose ni umugisha. Nagira ngo rero wigire hino bakire wa mukobwa arihe. Yewe mukobwa ubitegedde ubugaro bw'amaanyi bw'amuru basali igihe bagishaka icyo kupakira ngwino ramukanye. Muraho neza, murakomeye, uwanyu mukoro murakomeye, natwe wacu Kisoro turakomeye kandi twishimiye kubakira. Nagira ngo MC mudufashe babakobwa umenya engarezo kuchikirira basenze bakibagiza akazi bari twabashinze, ariko nizere ko bari hafi. Igihe bataraza ukuri twishimiye kwakira imbaga yose turi aha ngaha. Twongere mbasabe mubambere amashyi mubakire n'ibyishimo byinshi. saba urubundi rwa video muzeni bwasirikira mu ngabo sirikirize bwati ku video kuvayo nga twina cyo dukora kuzenga nako nyine turufanyuma cyabadaga ene baro video iraba etwaniriza byona imulaba kola jendi babikola mu fefena mulaba nywanga namwe munywa. Ariko igihe ntakira Bizimungu abandi mwese bashobora kubakira imutwe n'inyota kandi icyo kunywa gihari. Ziraga batubanyanyiriza kyekwato okunywa bwe nti namwe baba baguyiddeho emiryango gy'okunywa nga bwe mwagala. Kala abali ekyemmanga atukulembedde mu nsonga ez'ennono banywa nawe girase kuli okubiteka mwaka okunywa agane kunywerawo oba buli muntu yenywera. Weteeketeeke olaba Bakari Allah akunywere. Imvura imaze iminsi igwa. Ubwo n'ubuki bwo mu birunga. Ndabireba rwose baza buryoshye. Awadde omwana ekirasi kulaffe ffenna batukubira engalo abayire ekisa. Urabyumva ute? Urahiye. Alina kyakutezi wamu naawe. Genda wicare usome musangire n'abandi kandi mwese bibagereho. Interpreter. Tuze bwamara otwaniza bwe batyo balina tubuuze kituleese buli muntu yesabire. Arakoze muvandimwe Bizimungu rero Umusaza n'abo mwazanye turabakiriye. akoze cyane. Turabishimiye ariko nk'uko bisanzwe buriya iyo umuntu azindutse aba afite icyamuzinduye. Kuba wazindutse uherekejwe n'imbaga ingana itya
hagomba kuba hari ijambo wifuza kuza kutugezaho. Numara gusoma utuje uze gufata umwanya tugezeho ijambo wifuza kutubwira. Murakoze cyane. Naterekera bulungi n'alambika ensonga emulese tukubire mu kamengalo ez'amaanyi. Wano ziri engalo ezaffe ze tuba tukuba tuzongere nga za muyiika. Musaza rero ndumva akanyota gashize n'inyota ishize wakomeza, ndetse n'abo twazanye ndaba namaze gushira akanyota ndetse rwose baruhutse. Nagira ngo ngushimire ko wamutwakiriye mu rugo rwawe, mu rugo rwacu rwa Twagira Imana. Turabashimiye ko mutwakiriye kandi koko ntabwo ari ibitangaza, kandi urabizi n'ibisanzwe, sibwo bwa mbere, n'ibisanzwe ntabwo byadutangaza. Turabashimiye cyane. Ndumva rero akanyota gashize kandi uzi neza ko twavuye turaturuka mu ya kure. Nagira ngo ngusabe rwose ko wanyemerera nkabwira impamvu itugenza, kuko ngo muzi nta ziribamo. Hari impamvu rero tugenje kandi turumva mu rugo rwa Twagira n'ubusanzwe mujya mwakira abashyitsi, ndetse nanjye si ubwa mbere munyakira muri uru rugo, ndabizi cyane. Murakoze cyane. Wanyemerera rero umusaza Twagira nkakubwira impamvu. Bizimu Karame, usanzwe tuziranye, waje imbokoboko. oya nagusaba ko wankundira ko nashingura intambwe nanjye nkaza nkamusanga. Komereza. Murakoze cyane. Reka sabe nanjye umukobwa wanjye amperekeze. Wawe ndabona ari hafi kurusha abandi. Mwegere rwose. Uri mu kuzalibwa kubengalo ez'amaanyi. Ntabwo twaje imbokoboko, twaje dufite ijambo kandi nta jambo ritagira icyo barivugiraho, cyane cyane Amatamamaza ntasaba inka, ntasaba n'igisigati. Ni ukuri. N'iwacu rero barenga, uretse yuko bidasa ariko barenga. Twumve uko muri Toro niba bumeze cyane cyane rwose urabyumva ko kugira ngo urabona ko bidasa. ni umutsama. Nakumvise nubwo bidasa biryoshye kimwe. Komereza rero, komereza ku ijambo. Urakoze. Kana kubawe kutwe kutambula ebya Kaisari ebya Katonda bya Katonda bino nobwese bwezibeera twongere bwongezi mu kamengalo ez'amaanyi ennyo. Obwami bwa kubafuululira amazima gali nti taata aleese ekyokulya n'omwana mulenzi n'amwaniriza n'omulenzi naye bw'atyo ku lwaffe ffenna n'akwata ekyokunywa eky'owomu ennyo n'akitwalira taata akinyweddeko. Amazima gali nti mmanyi nti oluvannyuma olumanyi bulungi nnyo. Taata akkiriza nti ekyokunywa ky'owomu nnyo era ekyokunywa ekyo akitutte n'omutwe gwa Sseruganda. Twalimu ng'ebbingano ez'amaanyi nnyo. Zonka agezeyo
asanga n'abana bawe